Nthawi ino ni nthawinso yabwino ya madzulo pamene tikhalenso tikumva chimene Mulungu wakonda kuti tichidziwe komanso chitikonzekeretse pa ulendo opita kumwamba. Mpingo tidziwe kuti chinthu chilichonse chimene chimachitika mu nyengo yathu sichingochitika koma chimatipanga ife kuti tizikonzekeretse tokha pa ulendo wathu umene posachedwa tifika kwathu kuti tikalandire mphoto ya zimene tachita ku dziko lapansi. Mkati mwa ulendo Mulungu amatiponyera zakudya zimene tizidya mcholinga choti moyo wathu upeze thandizo pa ulendowu. Choncho zinthu zimene Iye wakonda kuti zitithandize pa ulendo, khulupirirani mpingo sazatibisira chilichonse, ndipo chilichonse tichidziwa ndithu, chifukwa zimenezo Mulungu waziona kuti nzotithandiza pa ulendo umene tikupita kumwamba. Choncho madzulo ano ndimafuna kuti inu ndi ine tikumbutsane pamene tinalekezera dzulo. Dzulo ndinali kupitiriza chigawo chachiwiri theka lake kufotokozera za mmene moyo wayendera. Koposa zonse, ngati mukumbukira bwino, ndinayesa kufotokozeranso kuti kodi ine ndinatembenuka bwanji mtima, ndipo mothamangira nthawi ndinayesa kukulongosolerani chigawo choyamba chakutembenuka kwanga kwa mtima. Choncho lero ngati mukumbukira kuntunda kwake ndadzanena kuti ndalekeza kukudziwisaninso chinthu chimodzi chimene ineyo ndinali. Ndiye lero ndisanapite ku chigawo cha phunziro lathu la lero chomwe chiziyenda pamodzi ndi umboni, ndibwereze kuti munthune dzulo tinalekezerana pa malaya awa. Ngati nonse mukumbukira bwino, nafotokoza kuti m'masiku akukhala kwathu ku chipembedzo cha sataniki, ineyo ziwanda zidandipasa kuthekera koma sanduka kukhala mkazi kapena mamuna. Amayi ndi abambo tamverani, lero muyese mwayi kudziwa kuti mdziko lapansi mudayamba kuyenda chinthu china kanthawi chimenenso kuno tikuchiphunzira, chimene chimatchedwa the transformation of the humankind. Amayi ndi abambo, pamene dziko lapansi mogwirizana ndi ziwanda likuyesesa kuti akasinthe mtundu wa munthu ndi akapange mtundu umene sudzalemekezanso Mulungu ngakhale mpang'ono pomwe, Satana ali ndi ntchito yayikulu yosanduliza matupi a anthu kwapanga mmene iyeyo akufunira. Malaya awa akupasani umboni kuti zimene tikuphunzira ku msonkhano wathu uno, ku meetup yathu ino, zakuti dziko likupanga njira kupyolera m'mankhwala kuti akansinthe munthu akakhale ndi chionekedwe china. Ine ndabwera ndi umboni kuchokera pa malaya awa kuti zimenezo ndi zoona. Tamverani, ufiti ukamachitika nseli ni mabulutu umakhala ufiti, koma ufiti ukamachitika ndi anthu ophunzira umatchedwa kuti technology. Ndipo anthu ophunzirawo amakhala akuyenda mmenemo. Ophunzitsa wina atayima posapanga pulizenti mphunziro lina msonkhano ngati omwe ukwina, adafotokoza bwino kunena kuti ku dziko lapansi kukuyenda chinthu china chimene chikutchedwa witchcraft in science, kapena kuti science in witchcraft. Kodi zikumveka zimenezi?
mundimvese makosana, munyengo yathu tinali ndi kuthekera koma sanduka. Lero mudziwe kuti mukalowa mtaunimu onse si anthu, mukamayenda mdziko lapansili onse si anthu. Zilipo zina ndi zipukwani ngati mmene mukuonera papamu. Anthu awa ndi anthu kuphatikiza kuti ineyo ndili pomwepa. Mukayang'ana kumanzere kwanga muona kumeneko kuli mtsikana wapanga zala ziwiri chonchi, saini ndi ya Baphomet. Kazikumveka kaya? Ndiye mukamuyang'ana ameneyo mupeza kuti ameneyo ndi ineyo. Pamene anzanga enawo pamenepo, enawo ndi akazi asanduka amuna, enawo ndi amuna asanduka akazi. Pamenepa palinso atumiki a Mulungu akugwa, anzipembezo amene anakakopedwa tikasanduka kukhala atsikana ndi kulowa mkachisimo kukanyengerera. Ni maonekedwe wokopa analola kupanga nafe zibwenzi nagona nafe, ndipo adathera pompo nakhala sataniki. Makosana, dziko sili kuyenda ngati mmene niyo mukuganizira. Zinthu zikupita koipa. Tiyentipemphere ngati Yohane, iye akuti Ambuye idzani msanga kuti inde tikapumule kuzolemesa. Makosana, tamverani. Chinthu chimene chikuyandikira kuti chibwere ku dziko lapansi ndi kuti tsopano ziwanda zimene zinali pansi nizikhala kobisika, zikuyesesa kuchita chotheka kuti zilowe m'matupi a wanthu. Apapa mmene mukundioneramu ndiye kuti ziwanda zokwana 4 zalowa mthupi langa. Kolingana ndi masenga ndiye kuti zandisintha, ndachiuza kuti ndikufuna kukhala ndani, ndiye ndikhale munthu wamkazi. So sukulu za chipembedzo cha Satana zimagwirisanso ntchito chemicals amene amagwirisidwanso ntchito popangira mankhwala azobayabaya anthenda zanu. Kotero kuti tu mankhwala ndi zinthu zina zimene timagwirisa ntchito zili zolumikizika ku sataniki, ndipo zikugwira ntchito matupi anu yokusinthani inuyo. Tamverani, mukayang'ana ana amene anabadwa 1960 kufika 1970 siwooneka bwino kwenikweni. Mukayang'ana amene anabadwa 1970 kufika 1980 ndiwokongolera pang'ono. Mukayang'ana amene anabadwa 80 to 90 ndiwotchenerako pang'ono. Choncho kondedwa, mukabwera kuzafika chaka chino cha 2021 oloyo atakutama kuti ndiye nchidina cha mtundu wanji maonekedwe, koma ukakabereka mwana aoneka bwino kusiyana ndinda. Kodi chikumsintha mwana kuti asinthe maonekedwe ncha? Ndi mankhwala ndi zakudya zimene Satana akuzipanga kuti asanduse mtundu wa anthu zinthu zokhala ngati wanthu ku dziko lapansi. Ndi chifukwa chake pa ulendowu ana a Mulungu amene mwayitanidwa muchere khutu mosamala ndi kuliponda dziko limeneli ngati mufuna kumwamba, koma mosamala kwambiri. Koma ngati tichita zinthu ndi chizolowezi natiganiza kuti zinthu zili bwinobwino, ndikungolandira zonse zimene boma likupereka, zonse zimene dziko likupereka, ndikungozilandira kuti zili bwino. Mverani wakondedwa, tasala pang'ono kuyamba tsopano kulambirana malo ndi ziwanda zovala matupi a anthu ku dziko lapansi. Kodi zikumveka izi? Ndiye chovala ichi dziwani kuti kusanduka kulipo, ndipo anthu ena amene mmaona kunjaku si anthu ngati mmene muganizira. Ena ndi ziwanda
zokhala ndi zolinga kuti zikachite ku dziko lapansi. Sono nthawi imeneyi timapanga izi ndi nthawi imene kudayamba kubuka machalichi a mitundu chipente kaya ndi chani tazibusa tidati mbwe chikhirisitu chinakhala ngati chikuyambanso. Ndiyo cholinga cha chipembedzo cha Satana ndi kugwetsa zimene zimatchedwa Mulungu, kugwetsa zimene zimalemekeza Yesu Khristu. Ndiyo tidagwirizana kuti tiziyenda ku dziko lapansi kusokoneza chipembedzo cha Mulungu. Ndi amene muli amuna mutha kukasanduka azimayi kuti mukafikira atumiki a Mulungu. Amene muli azibambo azimayi mutha kusanduka azibambo kuti mukafikire atumiki achikazi. So timayenda pa nsewu ndi cholinga. Oti kufuna auje lero ndiye kuti ndiyenda galimoto yanga ndichita paki nditsika galimoto ndachena bwino muchione bwino masana musiye zovalazo koma mungoyang'ana nkhope muona kuti ndikansikana kooneka bwino. Ndiye kuti tiyima pa nsewu basi kona pya ndiye kuti galimoto zikudusa basi akati pya masowa abambo akati amayendetsa nkucheuka kawiriso nkucheuka niuchenjezeni ma advent ocheuka mukamayenda samala nazoni. Ndiye kuti akatero masowa akupita direct mundiso la munthu amene akundiyang'anayo. Apa mupamvese okondedwa, ngati tu munthuyo chikhristu chake ndichongopaka pamwamba ngati madzi osamba, ameneyo watha. Choncho madzulo ano ndikulimbikitseni kukudziwisani kuti ziwanda sizimagwira ntchito iliyonse kapena kukwanilisa zolinga zawo pa munthu amene watembenuka mtima ndipo kuwala kwa Mulungu kuli kwa iye. Zimakhala chonchi. Mukamapemphera dziko la mdima la ziwanda, ine mene ndinkakuonerani ndisadatembenuke mtima ndi zimene ndifuna ndikuwuzenizi. Paliponse pamene pali munthu okhulupirira pamakhala light ngati mukuyionera nyale. Kodi zikumveka eti? Ndiye kuti kuwala uku kugwirizana ndi chikhristu changa ndi mmene ndimapempherera. Ndiye kuti kuwala kolingana ndi mmene ine ndilili kulekeza umo. Ndiye kuti kalingi kakacheperako ndiye kuti pali zinthu zina zimene ine sindikuchita bwino. Pamene ndikuchita bwino seko ija imapita ikata. Ndiye kuti ikamakula seko ziwandaso zimabwerera mbuyo. Kolingana ndi mmene seko ya chikhulupiriro chanu ndi chikhristu chanu ikuyendera. Mukati mukamabwera ku ntchito chimulomo pano mwakwiya ndiye kaseko kalaiti kacha kamabwerera mbuyo. Ziwandaso akudikirani uyo mpaka 8 simukulankhulana ulendo okagona chikwire advent basi kakusendera pafupi. Kodi zikumveka zimenezo? Mamawa basi iwe wauza mai yako ndalama ndasiyapo basi ulendo kakalaiti kacha kakutani. Mukamachepesa light ziwandaso zimakhala zikubwera closer kwa inuyo. Ndipo nthawi yomweyo tsopano zimayesa kutambasula dzanja lawo mpaka na aone kuti ndi muyeso woti ndimukhuza. Azilimbikitsabe mkwiyowo kwa nzanuyo, inunso aziulimbikitsa ndi cholinga choti nini. Now pamene pali mkhristu nthawi zonse kuwala kumeneku kumabwerera mbuyo akamapanda kuchita bwino. Ndipo akamachita bwino kuwalaku kumataninso. Zotsatira zache ziwanda zimakhala patali ndi inu malingana ndi muyezo wacha. Koma madzulo ano mudziwe ichi, angelo amene adagwa atalephera nkhondo ndi ambiri kusiyana ndi wanthu. Kazikumveka? Pachifukwa chimenecho paliponse pamene iniyo mukuyenda pambuyo panu pamakhala ziwanda zikulondola inuyo. Kodi mukupita kunsika zili mbuyomo
zimene zotu zili panja sizili mkati mwanu, koma zili pati panja ndiye zimakutani ninuyo kumakulondolani. Muli kunsika zizikulondolani, basi mufika pa shopu bwinobwino mupeza wina waiwalapo sopo sana pakire, basi ndikutenga kuta kuika njumbo ziwanda zikuta zukaitanana tabwani waba sopu. Kodi mukuziona zinthu izi? Kota kuti njira zimenezi zidziwike bwino kwa ife kuti Chikristu sichikufunika kuchipanga hafu koma chonse. Chifukwa tikachepetsa mizimu iyi ilipodi ku dziko lapansi. Kodi mukundimva mpingo? Tamverani. Inu amene mukupemphera mudziwe kuti pemphero ndi la mphamvu kwambiri. Ndiye chigawo choyambachi ndikuyesa kukufotokozerani akuluakulu kuti ziwanda zilipo. Mwandiona ina panali osanduka umboni wosonyeza kuti Satana ali ndi kuthekera kopanga chimene angafune kupatula pa munthu yekhayo amene anabadwa ali mwatsopano nakhala ndi Mulungu woona mkati mwace. Ameneyo sizingakwanise kumufikira. Tadikira nitakuwuzani nkhani. Siku limenero tinamva kuti kugana kuli mtumiki wina wa Mulungu ndi wopemphera kwambiri. Ndiye tinanyamulana ine ndi msungwana kuti akulu atituma ku ntchito kuti tikampanga ataki mbusa ameneyo kugana. Ndiye tinanyamuka pano kufika mu Accra, kusika ndege, kutenga kahaya ulendo kulunjika kukadera kumene kunali mbusayo. Takafika pa gate pakachali chikameneko tinamva mkatimu kuti ayambaka ale kuta kupemphera. Ndiye tinaenda tikupitirira pilala kudusa pang'ono tinamva ngati mphenzi. Ine ndikuti aise bwanji tingobwerera kukuoneka ngati kuti kumaloku sikuli chani sikuli bwino. Munthuyi akupempheradi pamaso pa Mulungu. Tamverani makosana. Tinachita makani kulimbisana ndi 4 lita basi waya kuyandikira. Tikuyandikira kona yochokera pa Katala koyendabe Katala kulowa kuchali chikwakeku apapa panakhala ngati pali kakefu. Ndiye kuti anthu mukamabwera kuno akuchali chiukuku saona koma maspika amamveka. Ndiye ndinamva mchali chimu chakuti stop mbusa ucha akuti taima nikaye. Lero kuno kubwera sataniki ndiye mupemphere. Nthawi imeneyi inali chama 8 anali pa intercession kupemphera kuti msonkhano wace uyamba 9 koloko service za machali chawo. Ndiye ine ndikuti ase mukumumva munthuyu mpaka tuwationa koma tilipobisika. Bwanji titani tibwerere. Mtsikana akuti ndiye tibwerere ndiye tikanena kuti chana akatipweteka kaya tiye tingotanibe. Makosana mmene timati tipinda konayi inalira mphenzi yeni mmaidziwayi. Umboni uwu ndi malakalaka nzangayo akadabwera koma nanga sadakali ku sataniki ndiye ndizondivuta. Koma akadakhala kuti alipo bwezi ndikumakuwuzani kuti asise aonetseni aone. Mphenzi inalira tonse tinagwa pansi kudzuka kwa pamenepa aliyese kumene adalowera sikudata. Tinasiyana 9 timakuma na 12 usiku tikufufuzidwa ndi apolisi. Pokumana naye msungwana mpaka lero kuchokera uku konseku kwa kuupya uku kudapya uku ngati mujachitira kuti mafuta amusempha munthu. Ndimene amaonekera msungwana mpaka lero. Makosana ndimafuna ndikuuze ndikuti pemphero kapena kuti Chikristu choona ndi ziwanda sichitani sichimayambapo. Ziwanda zimathawa ngati muli opemphera. Koma tsopano mudziwe ichi kunena kuti ngakhale zili choncho Satana mdierekezi satopa. Kodi mukundimva? Ninkanena pena ndi ankati ande mwalankhula bwanji koma ine ndimalankhula abe choncho. Ndimanena kuti munthu atandipasa mwayi lero
kuti ndipemphe kapena atandipasa mwayi kuti ndisankhe khalidwe labwino kapena khalidwe losiririka limene ndalipeza kwa Satana, atandifunsa kuti chilipo kwa Satana chimene udakhumbira, ine ndikhoza kukweza dzanja kuti chilipo chimene ine ndinakhumbira kwa Satana nkusatopa. Satana satopa. Iye akati alondola munthu basata mpaka cholinga chawocho chitheke. Sono okondedwa, choyamba dziwani kuti ziwanda zilipo ku dziko lapansi, ndipo chipembedzo cha Satana chilipo ku dziko lapansi. Cholinga zonsezi zikuyang'ana pa inu ana Mulungu. Ameni mpingo. Lero tiphunzire zinthu izi. Ndinalonjeza kuti kodi Satanayo amatipanga bwanji ataki ifeyo mwa njira ina. Takati kumaphunzira ndaphunzisi osiyana kapena olankhula osiyana omanena kuti ayi pali mafuta a sataniki, ayi pali zovala za Satana, ayi pali maochi, ayi pali malingi. Ndiye mwina mafunso amakhalapo kuti kodi chimachitika nchani kuti zinthu zimene zilumikizane. Kodi zikumveka izi? Chikhristu ndi mkati, ine ndangovala pamwamba, chikundikhuza ncha. Ndiye zimamveka ngati zinthu zamabodza zosagwirika bwino. Koma tamverani pa zimene ndikufuna lero tiphunzirezi. Dziwani kuti chipembedzo cha Satana chidagula makampani ambirimbiri ku dziko lapansi ndi kuyikamo mphamvu zawo, manetiwiki awo osiyanasiyana ndi cholinga choti inuyo akukoleni. Ndiye zimakhala bwanji? Tatiyeni nthawi imene yokondedwa titaona buku 1 Korinto chapter cha number 12, chapter number 2 ngati chapter number 12 verse 13 ngati si 2:13. Tawerenga ndikaye 12 verse 13 1 Korinto. Imene mukuwerenga ndi 12 kapena 2? Chabwino. Mwachangu mbale wanga talekesera pamenepo. Bible likuti mwa mzimu mmodzi tonse tinabatizidwa. Tamvera nokondedwa. Pakuti inu mulibe koma ndiwerenge ndine. Satanic Bible chapter number 80 verse number 4 ikuti ndi mzimu wathu tigawane kuti tonse tifanane. So njira imene amapanga pofuna kuti ziwanda zitipeze tonse, mchingerezi imatchedwa kuti the transferring of the evil spirit. Ndiye ichichi ndi chinthu chimene kuyambira kale masatanisti akala akuchipanga kupyolera muziwanda kuti ziwanda zikoza kupanga transfer kuchoka pa munthu wina ndi kupita pa munthu wina. Ndiye kalero kunali satanisti amene amatchedwa kuti Kennedy Antiga 33 degrees satanist. Anali katundu ko basi. Ameneyu ndi amene anabweretsa Bluetooth pa mafoni pano. Bluetooth kuti ibwere pa fonipo kuti tiyambe kuiona isadaoneke pamenepo. Mwini wake amene chita discover chimene chindikukachigulitsa kwa china Bill Gates analinda Kennedy Antiga.
iye analatatulukira the transferring of the evil spirit. Ndi anakhala pansi ndi kunena kuti kodi tingatsegule bwanji Bluetooth. Bluetooth mchingereza kuti ndi wireless communication. Kodi zikumveka mwanjira ina ika Nokia kandi Samsung ika ndi akitero kayazi amati chani aitero chabwino njakuti umu muli Bluetooth umuso muli cha Bluetooth iyi mumatsegula iyiso mumata ndi amafoni wangakale ali patali inayi imanena kuti receive ndio imatsegula kuti amene ndikufuna kukambirana naye ndi Samsung. Ndunama ine momwe mwete ndiye chimachitika ndicha sopano mumaona kuti foni yayamba kutumiza uthenga kupita kuti kupita kwinaku kanchi nyimbo kanchi thunzi kanchi filimu chikulukulu inu muli dio pompo chima kudusani apa osachiona chakudusani chifilimu kwa chakalomo inu osachiona. Imeneyi ndi imene imachedwa kuti Bluetooth. Ndiye ku sataniki mawa kuti Bluetooth wa mundimvese mawa kuti Bluetooth ndi satanic language chifukwa ku sataniki kuli mawu kuli ziwanda zimene zimachedwa kuti buluyatero. Ndiye Bluetooth anamtenga ku buluyateroko kumbweretsa ndi kuchedwa kuti Bluetooth. Kazi kumveka zimenezi now zikhala bwanji popeza ngati uyu ali wa chigololo akuyenda ndi munthu oti si wa chigololo kodi pamene pa transfer ya ma evil spirit ichitika bwanji pafunika kuti uyu ali ndi chigololoyi wina yalibe wina yakale ndi chinthu chimene chingatsegule cha kuti uyu achita transfer kulowa mwanda mpamene sopono padayamba kupezeka ukaswiri woyamba kupanga zovala zokhala ni masaini a sataniki. Kamukundimva pamenepo ndikuti chovala ichi tikachijambula dragoni ndikuti mu dragoni muli ukali kwambiri nkhanza kwambiri ndikuti ziwanda za nkhanza zili muchovala chojambula cha now zankhanzazo poyamba zili ndine ndilibe chovalacho mwandimva ine ndi wankhanza ndikuyenda ndi moyo wa chidragoni kati mwanga sopano inu mwakagula chovala chojambula cha ndiye chovalacho mukayandikana ndine chitsegula cha ndiye pakala transfer ya chizimu chija kubwera panda mpamene tikubwera kuzachenjezera sopano kuti okay tentisamale makosana zovala zimene timavala zojambula zimatsegula Bluetooth ndipo pamakhala transfer of the evil spirit mzimu oyipa kupita panda pa inuyo. Kodi zikumveka izi? Chikhalidwe china cha chilendo chimayamba pa mpingo kapena pa munthu chifukwa cha zinthu zimene tikugwirisa chani ntchito. Ngati ana Mulungu tentisamalire kwambiri pa zimene tikugwirisa ntchito. Lero tidziwa zinthu zingapo koma ndiyambira apa. Amen mpingo. Kusatanikiko popanga njirazi adayamba ndi kuchita koti mavesi a m'baibulo polemba satanic bible ndiye wamayika mavesi awo otsutsana ndi vesi liti limenelo. Ndiye kuphunzira chigawo choyambachi tiyambira pa Masalimo 137 vesi yake ya number 1 wowerenga muziwerenga msanga chifukwa cha nthawi. Kumisinge ya kubabulo meneko tinakhala pansi inde tinalira kukumbukira Zioni. Verse 2 ima ndi pomwepo kusataniki vesi limeneli anayika mawu a satanic language amawatcha kuti kaukokalasi. Kaukokalasi poitanthauzira imatanthauza kuti tigawe misinje yosambamo osachimwa. Mukundimva kaya? Ndi amagwirisa ntchito
vesi ili kungokuikirani pambali ndikutenga laolo kuti ilili likupanga counterfeit likutsutsa pati apa. Tsono kunja kuno okondedwa Satana waika msinje wa ku Babulo waukulu ndiye wagawatija timisinje taku Babulo takuti inu ana a Mulungu muzisambamo kuti muzikhala ochimwa kapena wokandika kukhala angwiro pamaso pa Mulungu. Chifukwa timisinje itimene watigawatu kasi kumveka zimenezo. Ndiye lero tigawane misinje ingapo imene ana Mulungu mwatsoka mukusamba kwa matucholinga cha lero ndikuti inuyo ndine. Kodi mukundimva makosana? Masomo atumuta muyere kuti tisiye kugwirisa ntchito zinthu zina zimene zikungotitengera pamaso pa Satana ukumbali nayi tili mchalichi. Amen mpingo. Tamverana. Ndipo yambirira kwambiri kusataniki amakonda kwambiri azimayi pazifukwa. Zifukwa izi taphatikizana muno ndizazilongosola bwino. Koma mwina Bible lidangonenako mchipangano chakale kuti iyayi amayi akakhala chonchi asapite kuchalichi. Maningana ndi kalero. Kamukumvesa kaya? Funso limakhala lakuti kodi amene adalenga mzimayi nda? Amene adalenga sunagoge kuti ana a Mulungu asipitako nda? Chomuletsera mzimayi atamulenga yekha kuti asapite mchalichi akadwala chifukwa chake chinali cha? Funso limene lero zikuvutani kuyankha kwake. Pali ziwanda zimene zimakonda matenda acha akayamba. Ndiye zimene zizikamanyambita mukamapita ku chalichi ndiye kumapezeka kuti pansonkhano mwapita wa chalichipo pankadetsedwa chifukwa cha ziwanda zikulondola inuyozo. Kodi zikumveka izi? Mapeto ake adangoletsa kuti awawa zikatere aziyamba ima pacha. Padafunika kuti Yesu abwere. Akadapanda kubwera koma limene likadakhala lilipobe mpaka lero. Koma imfa ya Yesu idayeretsa pamenepa tikuza kulowa chisawawa chifukwa mphamvu yake ikaima pakomo. Ziwanda zisizitali nawo sizilolo udwale pamene Yesu analata bwera. Koma asanabwere simunkafunika kulowa mchalichi mukadwala. So dziwani zimenezi. Tizaphunzira bwino samalani katayidwe kumapolitiko ndifereke mukufula. Tizaphunzira bwino. Ameni. Azimayi muzandiyitaneko. Nanusi. Simukufuna kuziwa zimenezo hivi? Muzandiyitaneko. Ameni. Kodi zikumveka hivi? Ndiye kumene kukusataniki choyamba adasankha utumiki umenewu amaucha kuti the order of the Eastern Star. Utumiki wa sataniki ndi wazimayi okhaokha koma amalamulidwa ndi chiwanda kapena kuti ndi Mulungu amene amamutcha kuti Jaobu. Jaobu ndi Mulungu wazimayi amene amapezerera kwambiri azimayi pakupsya kwawo mtima nsanga, kukayikakayika kwawo, kusalimbika kwawo, kukhumudwa kwawo ndi zambiri zochitika zamayimidwe achizimayi ndi pamawu a Mulungu omwe. Zimapangisa kuti chipembedzo cha Jaobu chikonde kwambiri azimayi. Now, Jaobu ameneyu ndi Mulungu wankhanza kwambiri chifukwa zimene zimapanga ziwanda za Jaobu ndi kupereka zilakolako zambiri pa moyo wa azimayi. Kazi kumveka kaya? Jaobu ngati adakulowa nipo ndikupaseni zizindikiro zitatu.
chizindikiro choyamba Jawobu akalowa sukhutira. Ndi zimene muli nazo pati kuphatikiza ngakhale mamuna amene muli naye simutani simukhutira. Mangoti nangapoti lidamanga pachalichi ndiye ndita koma usakukhala naye mota ukayamba kuona kukayika kunkayikira kusakhutira. Ndi Mulungu ameneyo ndi mamuna muli nayeyo muzangodziwa kuti Jawobu wandilowa. Chizindikiro namba 2 kuti Jawobu walowa ndichi: mumagula zovala mutakugula chitenjerero cha nyuwani, koma Jawobu akakhala mwa inu chitenjecho chimakuchokani kukhosi pa 7 days. Mumakhala mukufuna chitenje china chacha, ndipo ngati chimenecho mukuchiona chimachitika, you need deliverance. Ndikambirana naye brother Gondwe tikupempherereni. Mukufunika mamasulidwe. Kodi zikumveka zimenezi? Sotamverani. Jawobu akalowa ndi Mulungu tu wakonda chigawo cha azimayi. Kodi mukunimvesa ine? Jawobu akalowa thupi lanu mukalowa kubafa nkutuluka kubafa. Nthawi zonse mumaliona kuti thupi lanulo likufunika kupakapo china chake choti thupilo likongole. Koma mbale akakandigwira ukaidi ndikeso zandivuta. Ameni. Ukafika pa dressing table amene amakwanisa kukhala ndi chitebulo chovalira, mukafika pamenepa kugwira botolo ili ayi thupi lanuli mumaliona kuti sili kukwanira mpaka mutadzola mafuta otuluka ku misinje ya ku Babulo. Ndi pamene thupi lanu limamva kuti ndi pamene pakoma ndakwanira. Mungati mumalakalaka chimenecho mukazola vasalini ndikuona kuti sadakwane, koma mukufunika chakuti kalolaiti chakuti mimini basi muzangodziwa kuti munthu ne Jawobu wandita mukufunika mapemphero. Kodi zikumveka izi? Ziwanda zimenezi zimachita diru ndi azimayi. Tamverani okondedwa. Communication imayamba kuchitika, Bluetooth imayamba kutseguka. Munthuwe ukangotuluka nyumbamu kupita panja umayamba sopano kumva kuchitidwa welcome ndi anzako pagulu. Asisi ndiye mwachenatu, ndiye mwachena, mukuoneka bwino, mukuoneka. Kameneko kamakhala chipembezo chomva kukoma olo musadie kusekemera, koma ndiye mukuoneka bwino, mukuoneka bwino. Basop zimakhala so ziwanda zikumva fungo la bwino la mafuta amene mwadzola, zikukuchemererani mwalowa mkachisi wa mafano. Tuluka mmoni anthu anga, tuluka mmoni. Tili pa ulendo wapita kumwamba makosana, posachedwa lipenga lilira, tikuangule dongosolo la nthawi pansi pano, lotopesa tikapume kwathu. Asakunamizeni munthu, tasala pang'ono kumapita, sitidzakumanaso misonkhano idzatha, tikakumana msonkhano womaliza posachedwa. Usakasale chifukwa chongokonda kuzola kalolaiti kuti azifewesa kumaso. Usakasale ayi, usakasale. Ziwanda zina zimene zimathandiza kuti Bluetooth itseguke bwino kuchipembedzo cha sataniki, alinso ndi utumiki watsikana anaupasa dzina lakuti the daughters of Nairo. Kodi zikumveka zimenezi? The daughters of Nairo. Mmene ankapanga izi mabuku amene ndawapeza ine musataniki, buku limenelo linalembedwa 1936. Ndiye linali ndi maplani azaka 40 from 1936 ikani zaka 40 pasogolo pakepo. Ndoti mufika mu 1976. Ndi 1976 imene sopano kudaoneka kuti atsikana
nawonso akufuna azichena bwino ngati mmene achitira makolo awo. Ndipo pang'ono ndi pang'ono chikhalidwe cha zibwenzi msukulu chidayamba kufika pobeba kuyambira 1976, chifukwa the Daughters of Nairo anali atayenda. Pomaza fika zaka za 2000 mabungwe anali akuyenda m'midzi ndi kumauza ana asukulu kuphunzitsa aphunzitsi kuti akapita ku sukulu akamakaphunzitsa biology asamakabise muzinena zonse. Kodi zikumveka izi? Olo ndikuti aya zinazo tizali na tinda azimayo kaoka ndikungozunzika akuziziwa kale. Chifukwa chipembedzo cha Satana chinatani kale chidaphunzitsa ku sukuluzo system yonse akuiziwa anyamatawo. Inabwera ndi anyamata amene wa Daughters of Nairo atatenga ndalama ndikupereka ku UNESCO, ndikutenga ndalama ndikupereka ku nduna za maphunziro ku dziko lonse lapansi, kenako ndikuyenda m'midzi ndikuphunzitsa kuti pazikhala ufulu, transparency in education ikhalepo osabisa. Anayamba kumakaphunzitsa pamene pamakhala mwana kamwana ka Saturday 5. Kodi ndikulowera kuti zavuta zinthu. Ntchito imene Satana akugwira ndi kusanduliza dziko lapansi kuti kukhale mtundu wosalemekeza Mulungu. Kodi zikumveka makosana isi? So gulu limeneli la Daughters of Nairo limayika kwambiri ziwanda za chiwerewere komanso za mafashoni. Ndichenjeze pa mafashoni. Kodi zikumveka isi? Kodi mukavala sketi, kodi mkundimva eti? Uku ndiyaitali bwino yalekeza chaumu, koma kumbuyoku yatalika kwambiri yakafika mchidendeni. Mumadziwa kuti ndi V amene amayimira 6 ku sataniki. Ngani mene tizachedwe bwino tsiku lina. Ameni mpingo. So ndi milungu ya mafashoni. Kodi mumadziwa mukavala malaya mwasoka ndiye ichi mwachidziwa ichi cha nzima ichi chimene ichi kuyambira ukuchosa chili panja kakaminula umu mumakadziwa tanthauzo lake? Circumcision ndi mdulidwe wa azimayi. Kodi zikumveka izi? Amainda bambo tisangoganiza kuti zinthu zili chimozimozi ku dziko lapansi ndizosausa kuzifotokozera. Ndipo timve ife amene tikupita ku kantiri, amene tikuphunzira uthenga wa end time. Bye bye kuchena. Bye bye kuchena. Ndipo ndinene mawu awa, chikhulupiriro chimafuna kuganiza. Amene mukumwera kuzakhulupirira musanaganize koma lilipo tulukani. Mukufunika kuta chikhulupiriro chimafuna kuta. Kodi mukundimva? Zidamvuta Petro anakhulupirira Yesu asanaganize. Chimanda pangancha nkutenga makoka kukakwirira mu mchenga ndikuyamba kulondola nda Yesu. Makoka ali kucha wakwirira pa mchenga waya kuma mulondola Yesu. Zitangovuta adalowera ku anathamanga kukafukula makoka. Kodi zikumveka simenezi? So chikhulupiriro chimafuna kutani? Musangolondola musadaganiza ayi. Kodi zikumveka simenezi? Ndikakhala ine pokhulupirira Yesu ndinaganiza mokwanira, ndipo ndinaona kuti pamene pandenda ndafika. Zabwera ndalama za mitundu kunyumba kukasira madamu kuti mwina kapena kunyumba kwathandizike, koma ine kuzikana. Sikale posacheda pompa anabwera mkulu wina olemera kwambiri number 3 dziko lonse la India kulemera. Ndipo obereka kunyumba kumene kwanabereka mwana watatu patako. Mwaizi watatu? Mwaizi wae? Anabadwa ndi tatu mwanawe patako. Sono ine kusatanikiko ndine best interpreter watatu. Ngamu naona zijamango jambulasi.
ngamuna muona likross kapena liruwaini oyimba nyimbo za chikunja kwa ino amene bude muona hapo thupi lonse koma ine ndikafika pamene paja ndimanena akankakuti kakuyimira chakuti ndiye anaimva mbiri imeneyo kuchai kwawo ku Indiako munthu amene angakwanise zimenezi mbiri imeneyo adakaimvera ku Venezuela ti masatanisti ena kuti ayi koma mupite ku kadziko kakang'ono ka Malawi kuli Twaibu ndi best interpreter wa tattoo atayenda mmasaluni wonse ku America kuti ku dziko lapansi kukanika kutanthauzira alikampeza ina amene anabwera nagona pa Capitol Hotel 4 days akundisakasaka atapapeza pa nyumba siti na kumane ndakaipeza 450 madamu akunyadira mavuto pano ndi atani sopano ata koma popeza ndasiya lamulo pakhomopo kuti munthu wina aliyense nkaendi nzanga kaendi ndani kubweresa ndalama kwa ino sinanga anthu akumabwera kuzandipepesa kuti munthu wolemera wasauka munthu wache sukugwira pali yena amene ndinkachitira zabwino akhoza kukhala ni maganizo obwera kuzandiona chonde akabweresa munthu ndalama musamaidire mwini wanga ndisandabwere ndiye napeza ana mapulogalamu sopano aku masukulu makopa atulusa apachika miyendo kusangalala nyumba mwalo wa 450 ine kufunsa ndalamayi yabuyenda bwanji akuti ya inkhani ndi manambala ndiawo ine kuimba foni akuyankha ndi wa polisi amene anamutenga kuti azingadira ngati bodyguard sinanga munthu yonde olemera bwanja la chimwene mupite ku hotela mukakumane ndi wakuti wabweresa nkhani yakuti ngati akuluwe muzibwera kambwera ndi unyolo womwe mbwere muzatenge 450 yanuyi kodi nagona mnyumbamo atalusa nyamatanga litikupweteka chisiru kwambiri bambo opusa ukukana 400 uyokuikana 400 makosana tamverani dziko sili limene lina lilimo ayi tentisamalire pamene tikupanga zinthu tili pa ulendo opita kumwamba kodi zamveka zimenezi so makosana tamverani ndimafuna tithandizane zinthu izi pali zinthu zimene inuyo mumazikonda kuti muzizigwirisa ntchito koma ndi zinthu zoyipa kwambiri koma kuti zimveke bwino zimene ndikufuna kunenazi tentipitani ku buku la Chivumbuluso chapter number 18 verse number 2 werenga nsanga ukapapeza Amen mpingo kodi mukulimva Bible hapa ngati ndikulakwisa munthu ndi nchawa muzindiongolera kazi kumveka kaya koma mwalimva Bible hapa akuti ndipo ndinamumva amene yanali Yohane akuti ndipo ndinamumva ngelo akukuwa kuti wagwa Babulo number 2 wasanduka mokhala moja tamverani makosana sikanthu kena masystem onse mukuwamva ku dziko lapansiwa akufuna pamalo pamene pamatchedwa dzina la Yesu malo opatulika pamene anthu amasonkhanira dzina la Yehova pamalo pamenepo pakhalepo sonkhanira napo ziwanda kazi kumveka zimenezi ndiye ziwandazi chimene zimapanga ndi chakuti zimayesesa kuziphatika kaya ndi kumpango umene mwavala kaya ndi kupanti kaya ndi kushati ndicho linga choti mukamakalowa pa chalichi nazonso ziwanda zikatani nawo zikalowe nawo kuti malowo asanduke posonkhanira napo ziwanda tamverani system iyi ya sataniki yomapanga transfer mizimu yoipa yathandiza kwambiri kugwetsa machalichi komanso kupitisa pansi mauthenga abwino ku dziko lapansi kodi mukundimva tamverani ziwanda
zikabwera ku dziko lapansi. Target 1 ndi malo amene anthu akusonkhanira dzina liti la Yehova ndi Yesu Khristu. Tilowe tikaperekepo china chake choyipa kuti malowa akhalepo sonkhanirapo ziwanda. Ndiye zimene anapanga iwowa ndi kuyika zinthu mu zinthu zimene ifeyo timazikonda, kuti potenga zimenezo kuzigwiritsa ntchito asokoneze tchalichi chimene chikulalikira uthenga wabwino ku dziko lapansi. Ukweze maso seventh day, uyang'ane kuntunda ngati kuli chimozimozi. Kwezani maso muyang'ane kuntunda ngati kuli chimozimozi. Kapena ngati sikhala mbewu ya mkazi imene kungophukanso kumene, chifukwa kuntunda kwakhala kosonkhanira nako ziwanda. Makosana ndaima panone ndikoza kukhala ndani wa seventh day kwa iwo amene sangandimvese, chifukwa ndingayambe kuulula mamitini amene mmatama inuwo kumene takhala tikukumana kumisonkhano ya chabe, kumakapeza kuti zipembedzo zonse zisonkhane, mapurezidenti a mipingo ina akupezekaso kuti kukakambirana mutu wake iyayi Global Forum for Peace. Mitu yake imene ndikumapita pa dzina la peace, koma akukasonkhana kuziwanda. Zosatira zache hakuti chosani nkhunda, chosani mzimu woyera, muyike finger of death. Logo isinthe. Tasala pang'ono kukwangula makosana, tifika kwathu posachedwa. Wena wotitsogolera akakhala ali pa ulendo ku Gahena, chifukwa adafuna kumenyesa kumtengo chipembedzo choona cha Mulungu, cholalikira uthenga wa angelo atatu ndi kuchisintha kuti koma chikhale ni malawi atatu amoto pa sopo. Hani osausa posachedwa lipenga lili la makosana, tikupita kwathu. Sakayang'ana kuti founder anali ndani, president anali ndani, msogolera anali ndani, koma iwo amene adagwirade choonadi natuluka mmenemo pamene chinali kugwa. Iwo alina kulowa posachedwa mu ufumu wa Mulungu. Hani osausa makosana, ndipo palibe aikonde okhawa amene akumva ndi khutu la uzimu ndi amene angamve zimene ndikunenasi. Ameni mpingo. Chimene akupanga Satana ndi kusandusa malo amene uthenga wa angelo atatu umalengezedwa. Iwo amene asunga sabata mu mzimu ndi mchoonadi akudetsa malo ati amenewo kuti musanduke mokhalamo ziwanda. Kodi zikumveka? Na ziwanda zimasamalira dziko, zimafuna zimve kukoma ku dziko lacha. Uthenga uli wonse umene mungalalikire pa anthu amene adzaza ndi ziwanda, owachosa pa matala, pa mafuta, pa zokoma, sagwirizana nawo. Amen. Amen mpingo. Tentisamale ndi kugwirisa chimene tikumvachi. Posachedwa papa ntchito imene Mulungu akugwira pano ndiyo sonkhanisa mpingo tizipita kwathu. Amen mpingo. Koma kuntunda kwasokonekera. Amen mpingo. Amen. Njira namba 2 imene ziwanda zimagawira pogawana naye, imeneyi ndi kuonera mafilimu monga moja tichitira za Nigeria pa foni kaya pachani. Kodi zikumveka eti? Kodi nchiyani chimachitika? Ezekiel chapter 26.
27 verse number 27. Muwerenge mofulumira nthawi sili kumbali yanga. Mwapapeza akutija chuma chako zako kugulana nazo malonda ako amanyero ako ndiongolera yako misi yako ndogulitsira malonda ako. ngani ili pamenepo ndi ya bizinesi. Kodi zikumveka? Bible kuti ongolera ako ndi abwato awo ndi opala sako abwato adatenga malonda awo ndi malonda awo naolokera nawo tsidya lina. Tamverani makosana. Zimene Satana akupanga kupyolera m'mafilimu ndi kugulitsa malonda akundima. Pasop ma advent mukakhala pa filimu. Kazi kumveka? Kasi ndichoka so ni miyala kuno. Khani yosausa. Ameni mpingo. Ziwanda zimakhala zikugulitsa malonda mukakhala nyumba mwanu filimu pa. Dziwanizi. Chiyambira ni manageria kupanga mafilimu amene mmaonera aja. Ripoti lochoka ku Sataniki lotulutsidwa ndi gulu la the Illuminati limanena kuti 78% imene atengako ku anthu okhulupirira pa anthu 100 chifukwa choonera macha. Ndipo anthu ambiri achikonda chipembedzo cha Satanic chifukwa choonera mafilimu aku Nigeria. Kazi kumveka zimenezo. Amayika mmene muja zinthu zosangalatsa kwambiri. Ndalama zili mbwembwembwembwe. Makobiri akuoneka mbwembwembwe. Ndiye anthu amakopeka ndi kunena kuti kuli bwino kulowa chipembedzo chacha. Makosana timvane pano. Ifeyo ngati ana Mulungu si zinthu zonse zabwino zimene tikuyenera kuchita nawo. Si zinthu zonse zokoma za dziko lapansi zimene ife tikufunika kuzilekerera. Pali zambiri zimene tingaonere. Koma tisankhe ndi kusamala pamene tili ndi chidwi pa. Chimachitika ndi chani? Mukakhala pakanema ndi kumaonerera. Nkhondo ya Alamagedo yoyamba ya kumalingaliro ya pakati pa choyipa ndi chabwino imayambika m'maganizo mwanu. Kazi kumveka kaya? Amen. Ndingoyerekeza mmene fashion ya Jaobu Dina inachurukira. Simunamve pamenepo. Jaobu Dina ndi kusokesa kwa Nigeria kumene kunaphuka ku dziko lapansi kumene amasokesa azimayi. Chinyakula kuno chiujeni kuno Jaobu style. Zinamuka anthu aliyense nkukopera Nigeria cho kuchokera nthawi imene mafilimu ajakhala kuonetsedwa. Nkhondo yakachetechete ikuchitika ndi kuchenjezeni mkati mwa umboni. Ife tinali ma agent antchito imeneyi ndi kumasokoneza dziko lapansi ndi kumatenga ambiri kupita nawo ku Sataniki. Ambiri kwasisa kupemphera. Chikhristu kuzilala. Chifukwa cha zinthu zimene anthu timakonda kuzichita nawo. Filimu ndi chinthu choopsa kwambiri kuchifasirira. Chifukwa umenewu ndi msinje wa ku Babulo umene Satana akugwiritsa ntchito ndipo ana a Mulungu akutanimo akusambiramo mmenemo. Mudzaonere 1 hour ndiye muzanene kuti ndikupita ndikapemphere. Muzayese. Muzaone chimene chimachitika pamene mukupempherapo. Limauma pemphero limauma. Mmene mwayambira kupemphera nyimbo. Ndiye Ambuye. Ndiye mukuziwa ine ndi ananga. Ya Ambuye. Iwe amene Mulungu sangaziwe zoti uli ndi ana atatu. Latapo pemphero. Chifukwa pamene ukuchokerapo ndi Bluetooth. Kodi mukundimva ine? Ndi Bluetooth. Mbwayi.
kuchepesedwa pa mapemphero kwayambika. Zimenezi ndi njira zimene Satana akuwinira mpingo kapena akuwinira anthu ku dziko lapansi. Ife pa ulendo ukasala pang'ono kutulukira pa khomo, teni zimenezi tichepetse. Ameni mpingo. Amene mungate kusiya, musiye kumene. Kodi zikumveka zimenezi? Bluetooth number 6 imabwera chifukwa cha nyimbo za chikunja. Usataniki amayika anthu pa mgwirizano ndi ziwanda kupyolera mu nyimbo. Mumakwatiwa ndi nyimbo za chikunja. Nyimbo ikama tulutsidwa ndi anthu achikunja, mumakhala kudzoza kwa chiwanda, anoint, imene imambweresera cha mavumbuluso amene ayiyalire nyimboyo. Kodi zikumveka ere? Mukundimvesa kaya ino? Tamverani. Pali nyimbo ina imene idatchuka kwambiri posachedwa pompa. Mwini wake wa nyimbo ya amene naisogolera ndi Satani wa Sataniki. Ka Sataniki kake kapasi kaka. Kana. Mukundimva kaya? Ndi adatulusa nyimbo. Anthu ambiri mumayimba, munaimvapo. Ijamati mbuye alilikiliki kuyang'ana zina lanu. Kodi munaimvera? Mbuye alilikiliki likiliki. Ndiye ine ndikuyenda kucheza nanu sinanga ine nangojoina kumene. Ndikaona nzanga A7 ndikupeza nyumbamo likiliki lika mbale ukachose. Kodi zikumveka hizi? Zikumveka za uzimu, koma ndi misinje ya ku Babulo imene ana Mulungu akutanimo akusambilamo. Mpingo tamverani, imene ija ndi njira ina ya the transferring of the evil spirit. Bluetooth yokuchosani pa nyimbo zowona za chi7th day zija zimagwedeza ufumu wa Satana. Zija zimenezo zichoke, zisinthane ndi nyimbo zimene zimamveka ngati ndi za uzimu. Makosana kuyimba amayimba bwino, kulankhula amalankhula bwino, Mulungunso amantchula, Yesunso amantchula, koma mastermind mu nyimboyo ndi chiwanda, basopu. Nyimbo za ku Babulo. Akuti pamenepo tinapachikazeze athu. Akuti gwirawo anatikakamiza timbe nyimbo imodzi ya ku Ziyoni. Akuti koma ife tinangopachikazeze ndi kukhala chete. Adayesesa kuti gunyuza kuti timbe nawo, koma sidakana kuimba. Ndikadakonda mpingo utseke pakamwa ukane kuimba nawo, chifukwa mukungonamiza so Mulungu pano. Mukamadula mtengo kukantileko mukuimba heya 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 Yesu apambana. Nyimbo zoimbidwa ndanyamata odukula koma zili za Yesu. Mukuimba nyimbo za ku Babulo. Lekani ana Mulungu tendi zipita kwathu, tsekani, tsolani marekodiwo, mamemori kadi swanyani, tikonze moyo popita kumwamba. Chifukwa ni njira imene ziwanda zikulowera mwa ife. Nyimbo zotchedwa za chikhristu ndi zimene zikuononga. Amen. Ndipo lero ndikungoyambapo kutchula zimene zimalowesa ziwanda mwa ife. Imene ndi system imene anayikhazikisa asataniki ndi mayimbidwe. Amen. Ameni. Amenewa amene anabweresa mayimbidwe achikunja chonchi ndi bungo lichapo dzulo ndimalicha kuti Black Sunday. Kamuna ndimva kaya? Mfundo yawo namba 10 yogonjesera Sabata ndi nyimbo. Sakumva twantu. Mukumva ino? Gawo namba 10 lochotsera kuchipembedzo cha Sabata chimene ndichovomerezeka mumve mpingo. Siku la Sabata misonkhano ya Sataniki imazizira ndipo sikhalako. Asada kunamizeni munthu.
akazati eti makuma naloweruka muzazi kuti akunama pa waire sipo sana liwa sataniki. Chifukwa Saturday Sabata ndi tsiku limene gulu nyinji wa ngelo umatsika kubwera pansi ifa sataniki tima miyaka kubisala kunsi chonchi. Saturday lose madamu kuti kwa manje mwakhulupirikatu ndikati ndikalawe galimoto ndikayende kukumveka kung'anima kukuopsa kumiyata kukangogona ngati wakhulupirika loweruka kuopa chifukwa angelo Saturday lo Sabatalo amatsika kudzatolera data information ya anyamata ochita bwino mkati mwa tsiku lonse kuti akaipereke kuti tsiku ilo lipenga likakalira tikakasonkhana pamenepo kondedwa wotolera data wamkulu akatulusa buku limene mukapezekamo zinthu zitatu ntchito za munthu ndi chimene munthu adachita ku dziko lapansi. Chifukwa buku la moyo likatsegulidwa, buku la ntchito likatsegulidwa, buku la mwana wankhosa likatsegulidwa pa tsiku lomaliza. Ndi anyamata amabwera kuzatolera data, kuzatolera information kuti akaiponye m'mabuku atatu amene adzatsegulidwa. Yohana akuti buku lina linatsegulidwa ndilo la moyo, ndipo tsiku ila ngelo amatsika information imeneyo ku sataniki ndiyo dzadza palibe munthu amene angaisinthe, ndiyo khazikika ndipo sizachoka. Saturday Sunday kapena kuti Saturday kapena kuti Sabata amatsika anyamata amenewo mwa unyinji ku dziko lapansi. Musaziyese zophweka pa ulendo opita kumwamba. Ni nkhani yayikulu kwambiri makosana, ndipo musachiyese chopepuka chipembedzo ichi. Tentapempherere amene akuyesera, amene akufuna kuyesera kuchimenyesa kumtengo chipembedzo cha 7. Tapempherere chifukwa tili pafupi kufika kwathu. Ino ndi umboni umenewo. Amen mpingo. Amen mpingo. Nge nyimbo ndi chimodzi mwa chimene Satana ndiyerekezi amachigwirisa ntchito. Ndipo anyamata amene wa Black Sunday ndi amene adayambitsa kuti tiyambe kulowa mzipembedzo. Ndiye eni yake azamba zochedwa hip hop. Kamukundimva? Ndiye eni yake achamba cha reggae. Zikumveka eti? Kodi simunampeze reggae kuchipente? Ayenera, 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 ayenera. Kodi mukuchiona chipente? Mukuchiona chipente? Ndiye kuti akupembeza Mulungu amene zaka izo guwa la nsembe linali ku Jamaica, koma adasamuka kale kale kusamukira kwa Addis Ababa ku Ethiopia. Ndipo Mulungu amene yokondedwa amatchedwa kuti legere. Ndi ameneyo amene anabwera kuzatumba nyimbo ya chipongwe, nyimbo ya mwano kwambiri imene adayimba Lucky Dube. Lucky Dube ada challenge akuti nobody can stop reggae. Akulaza kumwamba nyamata, nobody can stop reggae. Mwano pamaso pa Mulungu. Ndipo ali mmodzi mwa anthu 29 amene anafa atanyoza Mulungu ku dziko lapansi. Mulungu wathu sanyozekayi. Akutukana Lucky Dube, nobody can stop reggae. Akuloza kummawa, akuloza kumpoto, akuloza kumwera, akusangalala nyamata, akupukusa sisi. Nobody can stop reggae. Dzanja lili kumwamba, akuti ngakhale kumwamba sangayimise reggae. Nyimbo zimenezo zili ndi mumamvera. Mukumva kukoma na Mulungu. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Khani yosausa. Khani yosausa makosana. Tentiope Mulungu ndikulemekeza zina lake. Amenewa ndiye nyake ma DJ achikunja. Kumene inu mumakajambulisa ko nyimbo. Basop. Ndinamuva nkazitheka pano akuphunzisa za sukulu.
tentiphunzitsane tokha zikavuta kulibu lisajambulise kuti haya nyimbo imeneyi basi ulendo kukakhala mmastudio anthu achikunja ali kukajambulisa nyimbo basi nyimbo kalimaticha nyimbo yanuyi Kristu munyimbo di papa tebulo la wasataniki di basi nyimbo folo akuti mwakosana tasala pang'ono kufika kwathu masomuta muyere kodi zikumveka izi zimene situni njira zimene satana wayala kuti agwetse mpingo ku dziko lapansi makosana ngati sitisamala posachedwa pompa tikakhumudwa titafika kwathu na amatiuza kuti chokani sindikutanini sindikudziwani chifukwa chakuti munasunga ndi kumvera nyimbo zimene zidalowesa ziwanda mwanda mwa inu mwachidule nyimbo zonse zimene inu mumamvera ndikumanena kuti ni za chikhristu basopu kuyambira lero chifukwa muli network mmenemu yayikulu kwambiri ndi njira namba 10 imene gulu la Black Sunday anayikhazikisa yofuna kukopera wanthu lero ndikunena pano wanthu akuvina lege mchalichi akuvina hip hop mbuye alilikiliki kuyangana zina lanu ele pakahora kapakora kunena kwaka kuti anyamata nawoso nyimbo za uzimu za nyamata makosana si chinyamatayi kodi mukumudziwa hip hop kuti ndi ndani tamverani hip hop eni yakewo akusatanikiwo hip hop yi amamucha kuti lomoni yakera ndelomoni yakea amatanthauza kuti ifenso ndiolemera sono ndimvereni mwana iniyo mwina papepa ma adventete simuzimva ndikunenasi koma makosana ndikuuzeni ana anzathu amene amamvera munthu amene amakonda chamba cha hip hop amakhala olemera alibe ngakhale kabudula wankati chifukwa chamba cha hip hop sichinena nkhani ina money you have money ndiye mwana wang'ono akamamvera nyumba ali kuchipinda wagona ndiye kuti amangoona dola kumunda sapita sapanga chilichonse chifukwa hip hop ikumuuza kuti iyeyo kwacha iyayi koma cha dola hera kodi mukunimva inu ananzathu apita chifukwa cha chamba cha hip hop kodi chimenecho tichilolere pa mpingo wa Mulungu makosana tentisamale kwambiri pamene tasala pang'ono kufika kwathu Mulungu atisamalire ndi kutithandiza kwambiri amayi ndi abambo ndikudziwa kuti ndikulankhulane ndikhoza kulankhula 3 hours 4 hours ndisanatope koma kukhala pansi ndikovuta tentiyimirire tipemphere tisadasankhe munthu oti apemphere koma tentidziwe kuti kuchokera munjira inayi kapena inayi ndife okhuzidwa pa zinthu za sataniki ku dziko lapansi zimene tinazigwira mosadziwa tazichita mosazindikira tikanapempha kuti nthawi imeneyi pamene m'baleyo akupemphera mumtima mwathu pansi tizipereke kwa Mulungu ndikunena kuti Ambuye atiyeretse ayeretse zakudya zathu ayeretse zovala zathu amayi ndi abambo tikatero tikhala kuti tikukokera ubale wathu ndi Mulungu ndikudziwa kuti mu nthawi yakusadziwa Mulungu analekerera koma apa tsopano tikukaponda ndime ina sindikudziwa ndi mayina koma tchulanani munthu mmodzi apemphere